Right. Japanese. Oh, si pa. Right. Ayan. Yan na, sige, palayo mo na naman as. Ayan, go. Sige pa. Si pa. Tama na, okay na. Next. Yep. Ayos na ano to ah. Ako kinakabahan sa mga pumapahan. Yan, sige lang. Budget and video mo kay James. Joyce, ikaw mag-ikot. Basag agad kay Jace. Ate pa ikot mo si Ano, Nika. Celine, lapit ka sa amin, baka tama. No, not yet. Oh, Ikot. ikot, baka dito mo ikot yan. Ikot pare. Okay, Ay, isa lang. Go. diretso. Sige, diretso daw. Left. Up! Left. Wait! Up na! Yan o. Or Nika. Yan o. Ayan, sige. Alaksa mo. Lakas, go. Si pa. Dalawa ka ba? Up. One more. Hindi na kayang basagin yan. Hindi na kayang basagin. No? Next. Tapon ko na lang kaya. Bagsak mo na lang kaya. Ikaw na lang. Ako na lang, sige. Tayo naman. Saan dito na lang? Pagkaya na lang. Sila yung kukuha. Okay. Hindi na nila mag-try. Zoe, you like? Ayaw rin na eh. Okay, 1, 2, Yeah. Ako na lang. 3. Sali. Ayaw na dapat sila pa. More! Ayaw.